tumon nami ma hula-hula nami rajai si Raja Luan narong di kota Batamon. Di namang ma godang panamonumoni.
Amakpad din nami. Marbula na dengan marbula na uli dito pa di bata dilihat portibyo. Asa sikopan non ulaon pesta adat na nang si pamasauta di baga sa tikyon. Mangiduhami pasu-pasu siya Tuhan do panggonggomi niluaton dohot situan na torop. Alani pa din nami. Asa badamang alu-aluhod damang tu amata di bata na martua di baga sa tikyon. Alu-aluhod damang ma. Gabi ma jala horas. Laos alu-aluhod damang ma tuaka panggonggomi na adong diluaton. Asa marhite tangyang nasida boy dengan ulon pesta di bagas sedarion. Alu-aluhod damang ma. Gabi jala horas. Laos alu-aluhod damang ma tuaka seduan na torop udangan nami na rotu ulaw sedarion. Asa marhiras ni rohan nasida dinalaho madoho ti pesta pamasumasyon ni anak nami do parumain nami. Alu-aluhod damang ma. Gabi majala horas. Marmula gabi malmura horas ma ulaw tadi bagasa tikyon. Ope pade nami asabay damang ma godang mula-mulay. Neng marsoba mahami tu lupa ni debata sibuka nasa na adong dilihat portibion. Dihita popara sirajulua buru bere. Unang makakuhuan no taringot tukod dang soba-sobon. Marputar tuluhali siya kanan tukirete. Unang kaku. Damang ma godang. Putar tuluhali. Putar, bukan maju, bukan. Di tempat, putar. Putar di tempat, putar di tempat dong. Jangan di tempat, di tempat. Mula tema dihamu pada nami. Dinalabo puso hamu pangiduan nami taringot tuaka kondak. Nuagpe asa lihat panggabian, lihat parhorasan. Tupahon mata di bata tujulan nero tuhami poparani serajaluan. Asa baik damang ma godang lihat-lihati. Dota bubori mga lihat ako na buhay.
mula tema pada nami. Sehalinai tuhita pinopar sirajoluan, molo songonon mangidutan ni godang, bodo do boru, kuarna pena mangidutuan ni godang, do boru, dah. Salinai mau tujulan nyari. Jadi mula tema dihamu pada nami, di pagiduan nami nungatung macai, bagak di baik kamu jalan nunga lasrohan nami, ope sipulan nami ma. Di mangido tuan ni godang badabang ma songonero na tua-tua tinahoy na aik tio tua di batu panuhatan badabang ma godak si tio nagpaduma tu asahatan badabang ma Horas! Pinasama tu protokol.